guys, lakas ang hangin guys. Yan, wala na naman to. Ade, Sumita ba din? tigasig na cord. You found me, you'll never die. Angkol oh. Angkol. Bye, Gil. Ano, wala naman to ngayon. Yan. Trabaho namin. Yan naman trabaho namin guys. Really hurts. No, ano, yun, lakas mo naman. I can find the words. Goal! Start na ta goal. 1-1 goal. Ano na? Grabe ko lang goal ako. Every time we say goodbye, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Oh yeah, I wanna be just a little bit later. Ano mga gawa namin guys? Buhay construction. The sun goes down and the band won't play, I always remember. Ano mga kasama ko dun sa baba na yun guys. Sobrang pa na ito guys. Lalo sa ano na kami 8 floor. 8 floors. Taas pa tayo. Init. Ito yung buhay ng mga construction. Ayun lang. Nakulimlim na naman guys. Buhay construction. Makikita na yung tao, maliit na. Sobrang haba. When the sun goes down and the I always remember us this way. Malamig na daw ang hangin guys, malamig na. Oh, it's the rain. Guys, oh, sasangig. Ang liliit ng mga tao sa baba. Rainers. Kasama namin, oh. Maliit na talaga yung mga tao sa baba guys. Parang na makikita yun. Ayun, sa lalim. Ilang floor kaya makikita yun dyan guys? Walaan nyo lang ilang floor niya. Ayan guys, so ulan, meron na, ulan na. Ayan na guys, bababa na kami, mala ulan na. Guys, ulan na guys. Bababa na kami, papush. Ulan na guys, bababa na kami. Malakas na ulan guys. Mga kadandan dyan, mga kadandan, malakas ng ulan. Mga kadandan. Bababa na kami, malakas ng ulan, malakas na ang ulan. Isa, nasa